Eh bien, mes chers, imaginons que vous êtes venus me rendre visite dans mon petit appartement, où dehors une brise légère secoue les branches d'un vieil érable, et sur mon petit balcon, si étroit qu'on peut à peine se tourner, fleurit mon petit coin, et moi, vous servant du thé à la camomille dans une tasse en fer blanc usé, je vous installe sur mon vieux canapé au tissu décoloré pour commencer à vous raconter une histoire qui vous laissera le souffle coupé, captant chacun de mes murmures, et peut-être même vous précipiterez-vous vers vos rebords de fenêtres, vos balcons ou ce petit bout de terre oublié près du porche pour vérifier si une magie que vous ne soupçonniez même pas vous y attend. Cela fait des années que je vis côte à côte avec les plantes, combien de fois les ai-je vues prendre vie dans les endroits les plus inattendus, combien de fois ai-je pensé que je les perdrais pour ensuite les voir pousser comme si de rien n'était, et pourtant, chaque fois, je m'émerveille de la manière dont ces petites vertes, qui semblent si simples, cachent tant de force, tant de vie secrète, qu'il suffit de leur donner une chance, un coin, un bout de terre ou un vieux pot, pour qu'elles soient prêtes à fleurir, sans vous demander ni effort, ni agitation, ni soucis interminables. Aujourd'hui, je vais vous révéler le secret d'une mini datcha qui fleurit toute seule. Pas ces vastes parcelles qui vous font plier le dos jusqu'au sol, garder les mains calleuses et le cœur lourd de fatigue, mais un véritable coin de magie où tout pousse presque sans votre intervention, où les fleurs s'ouvrent les unes après les autres, les herbes emplissent l'air d'un parfum qui chasse toutes les inquiétudes, et vous ne faites que regarder, sourire, respirer cet esprit vivant et penser. Est-ce vraiment si simple ? Pourrais-je vraiment ainsi, sans complications, sans sueur, créer un petit paradis ici même, chez moi ? Ce ne sont pas des paroles en l'air ni des inventions d'une vieille femme qui n'a rien à faire de ces soirées, c'est à propos de ce qui peut déjà être sous votre nez, sur le balcon où les planches grincent, dans une vieille caisse qui prend la poussière dans un coin, sur un morceau de terre près du porche où l'herbe se faufile par les fissures, il suffit d'apprendre à réveiller cette magie, de murmurer « Allez, montre-moi ta beauté, surprends-moi ». Voulez-vous savoir comment votre petite surface, qui parfois ne semble qu'un endroit pour des pots usagés, des boîtes rouillées ou des tabourets poussiéreux, peut devenir une mini datcha où tout fleurit seul, où chaque jour vous accueille avec du vert, des fleurs, des parfums qui réchauffent l'âme, et vous ne passez presque pas de temps, ne vous courbez pas le dos, ne courez pas avec un arrosoir, vous étonnant, comment n'y ai-je pas pensé plus tôt, comment ai-je laissé passer ce secret qui était juste sous mes yeux ? Alors écoutez attentivement, je veux vous intriguer pour que vous restiez avec moi jusqu'au dernier mot, pour que chaque histoire que je raconte prenne vie dans vos têtes comme une image, pour que vous voyiez ce petit balcon, sentiez ses odeurs, entendiez le bruissement des feuilles, et ensuite le racontiez à vos voisins, vous vantant des secrets que je vous ai dévoilés, des astuces que ces amis vers silencieux m'ont murmurées pendant de longues années alors que j'apprenais à les comprendre, à faire confiance à leur résilience, à leur force discrète, et à me réjouir de leur floraison sans tant de va-et-vient, sans travaux éreintants, avec juste la foi en leur magie qui vivait à mes côtés, attendant mon regard. Tout a commencé quand, il n'y a pas si longtemps, j'ai compris qu'une datcha n'a pas besoin d'être de vastes parcelles où tu creuses, arroses, désherbes du matin au soir, où le dos fait mal et les mains tremblent de fatigue, mais quelque chose de vivant qui peut pousser là où tu attends le moins et fleurir sans ton agitation, sans tes efforts incessants, si tu trouves seulement le bon chemin, si tu laisses la nature elle-même dévoiler ses cartes, montrer ce dont elle est capable quand tu ne te mets pas en travers avec tes mains. C'était il y a une trentaine d'années, bien que je ne m'en souvienne plus précisément maintenant. Le temps, c'est comme de la fumée, il s'échappe entre les doigts, s'étend sur la terre, emporte les jours et les années, et tu ne l'attrapes pas, peu importe combien tu te cramponnes au passé, combien tu regardes ces vieilles photos jaunies dans l'album sur l'étagère, où la poussière s'accumule comme une mémoire. Un jour, j'étais assise dans ma chambre, dans un vieux fauteuil au siège affaissé, regardant mon petit balcon, qui à l'époque n'était qu'un dépotoir, 2 ou 3 pots usagés avec de la terre sèche, où quelque chose avait poussé autrefois mais avait été oublié depuis longtemps, une boîte rouillée qui restait d'une peinture pour les barreaux, et un tabouret à 3 pattes que je voulais toujours jeter mais que je n'avais jamais pris le temps de sortir, et il était là, bancal, écaillé, comme un reproche muet à ma paresse. Je pensais alors, que faire avec cet endroit misérable, avec ce balcon qui grince sous les pieds et me regarde avec des yeux vides, si seulement quelque chose de vert pouvait y pousser, parce que le voir est déprimant, comme un terrain vague où seule la brise passe et la poussière s'entasse ? Je croyais encore à l'époque que les plantes étaient une affaire compliquée, qu'elles avaient besoin de soleil du matin au soir, d'eau tous les jours sans faute, et d'une terre spéciale, riche, comme le montrent les
Magazine avec des photos où les fleurs sont alignées en rangées parfaites et les feuilles brillent comme si on les lavait chaque jour. Mais sur mon étroit balcon, il y avait à peine de la lumière, l'ombre de l'immeuble voisin le couvrait dès le matin, comme un rideau, le vent soufflait, froid et tranchant, apportant la poussière de la rue, les planches grinçaient de vieillesse, et les balustrades étaient tellement écaillées que la peinture pendait en lambeaux, et il semblait que rien de vivant ne survivrait là, que cet endroit était maudit pour la verdure. Mais ce jour-là, j'ai remarqué comment, dans un coin, dans une fissure entre les planches où s'accumulaient poussière et petits débris, un petit bourgeon vert avait percé, minuscule, presque invisible à l'œil, mais vivant, avec 2 feuilles qui s'accrochaient à la vie malgré l'ombre, la sécheresse, l'absence totale de soins, sans que je sache d'où il venait, peut-être une graine portée par le vent depuis la rue, peut-être tombée d'un vieux pot qui restait vide depuis longtemps. Je me suis étonnée, je me suis accroupie pour le regarder de plus près, j'ai touché ces feuilles tendres du bout du doigt, si petites qu'on aurait dit qu'elles se briseraient au moindre souffle, et j'ai dit, « Comment as-tu survécu ici, petit, sans soins, sans lumière, sans terre, sans rien de ce qu'on dit nécessaire aux plantes pour vivre et réjouir le regard ?» J'ai décidé de ne pas le toucher, de ne pas l'arracher comme une mauvaise herbe, mais de lui donner une chance. Je suis allée à la cuisine, j'ai pris une vieille boîte en fer blanc qui avait autrefois contenu des clous, j'en ai secoué les restes rouillés, je l'ai remplie de terre que j'avais ramassée près de l'entrée sous un buisson de groseilles, où elle était sèche, mêlée de sable et de petites pierres. J'ai transplanté ce bourgeon avec précaution pour ne pas abîmer ses racines fines comme des fils, et je l'ai placé dans un coin du balcon où le vent ne l'atteignait pas. Et où l'ombre le protégeait des rares rayons de soleil qui parvenaient à se faufiler à midi, quand l'immeuble voisin écartait un peu son ombre. Je pensais qu'il se fanerait en 2 jours, qu'il ne supporterait pas cette vie sans arrosage, sans engrais, sans rien d'autre que ma foi accidentelle en lui, mais je l'ai laissé, j'ai haussé les épaules, soupiré et dit, « Vis si tu veux, je ne vais pas te déranger, voyons ce que tu deviendras. » Et il a poussé, une semaine plus tard il s'étirait vers le haut, les feuilles devenaient un peu plus larges, un peu plus denses, au bout d'un mois c'était comme un petit buisson, tenace, vivant, avec des feuilles qui frémissaient dans la brise mais tenaient bon, et soudain j'ai remarqué que le petit balcon avait changé, ce n'était plus juste un amas de vieilleries, mais un coin vivant où l'air semblait plus propre, où la poussière semblait se poser moins, où un léger parfum d'herbe émanait d'eux. Lui, comme un bonjour depuis un pré lointain. J'ai commencé à aimer sortir là, me tenir le matin avec une tasse de thé, respirer cet esprit de vie qu'il apportait, comme si quelqu'un respirait doucement à mes côtés, murmurant « Regarde, je peux le faire, je veux vivre, donne-moi juste une place et je te surprendrai. » Je suis sortie un matin, encore en vieux peignoir rapiécé au coude, une tasse à la main, les pieds traînant dans des pantoufles sur le sol, le soleil effleurant à peine le bord du toit, éclairant ce petit amas vert dans sa boîte en fer blanc, la rosée brillant sur les feuilles comme de minuscules perles, et j'ai pensé, et si je pouvais faire une mini datcha qui fleurisse seule, s'il y avait des plantes qui ne demandent pas le soleil du matin au soir, ni que je cours avec un arrosoir tous les jours, ni une terre riche, et qui puissent vivre là où d'autres auraient abandonné depuis longtemps, là où l'ombre, le vent et les vieilles planches sont leur maison, où elles savent elles-mêmes comment pousser. Et depuis ce matin, alors que la brise poussait encore les nuages dans le ciel et que les premiers oiseaux chantaient dehors, a commencé ma découverte de cette magie sans effort, et j'ai trouvé des plantes si simples, si résistantes, si surprenantes, que maintenant mon balcon est comme une petite datcha, où tout pousse presque sans moi, où chaque jour m'accueille avec du vert, des fleurs, des parfums qui pénètrent l'âme, et je fais seulement admirer, touche parfois une feuille, inhale leur fragrance. Passe les doigts sur leur surface rugueuse et m'émerveille de leur force, qui attendait que je la voie, que je croie en elle, que je lui donne une chance. Ce ne sont pas juste des fleurs en pot, pas ces beautés capricieuses qui se fanent si tu ne leur donnes pas tout ce qu'elles demandent, ce sont de vrais aides qui font des miracles tout seuls, sans tes mains, sans ta sueur, sans tes pas fatigués avec l'arrosoir d'un côté à l'autre, et je vais maintenant vous en parler d'une manière qui vous donnera envie de prendre une vieille caisse, une boîte, un pot oublié, de le remplir de terre, de planter une branche ou de jeter une graine et de créer votre propre mini datcha, où tout fleurit sans effort, comme par magie, comme par un accord secret avec la nature. La première plante qui m'a révélé cette magie, c'est la menthe, cette même menthe qui sent si bon que l'âme se calme, qui chasse toutes les inquiétudes avec son seul souffle, avec son seul regard vert, et qui pousse là où d'autres se seraient rendus depuis longtemps, là où l'ombre et le vent semblent ennemis de tout ce qui vit, là où la terre est sèche et la lumière un visiteur rare. Pendant des années, j'ai observé comment les fleurs se fanaient sans soleil,
comment les feuilles se desséchaient si on ne les arrosait pas tous les jours, comment elles exigeaient lumière, chaleur, attention, comment elles se plaignaient si on ne leur donnait pas tout ce que disent les livres de jardinage, et je pensais, vraiment, leur place est-elle seulement sur le rebord où le soleil entre du matin au soir, vraiment dans l'ombre, dans un coin où il y a à peine de la lumière, rien ne survivra, vraiment sans soin tout sera perdu? Mais alors la menthe m'a montré sa force, sa vie secrète qui vivait en elle, attendant seulement mon regard, mon étonné. Comment est-ce possible? Après ce bourgeon qui a percé dans la fissure du balcon, j'ai décidé d'essayer quelque chose de réel. Je suis allée chez la voisine du dessous, dans son jardin, sous un vieux peuplier où l'ombre était épaisse comme une couverture, où la terre était sèche et la lumière presque absente, poussait de la menthe, verte, odorante, négligée mais vivante, tenace, comme si elle se tenait seule par ses racines, comme si elle était sa propre maîtresse. Je lui ai demandé une branche, je l'ai détachée avec soin pour ne pas abîmer ses fines racines, je l'ai ramenée chez moi, je l'ai plantée dans cette même boîte en fer blanc où vivait déjà mon premier bourgeon, j'ai ajouté un peu de terre ramassée près de l'entrée sous un buisson de groseilles, où elle était sèche, mêlée de sable et de petites herbes, je l'ai placée dans un coin du balcon où il y avait peu de lumière, où le vent soufflait mais pas trop fort, où l'ombre de l'immeuble d'en face le couvrait presque toute la journée, et je l'ai laissée. Je pensais qu'elle se dessécherait sans soin, sans soleil, sans ce que je croyais alors nécessaire aux plantes, sans cette attention que je voyais chez d'autres qui couraient de tous côtés avec des fleurs du matin au soir. Mais elle n'a pas seulement survécu, elle a pris racine. Une semaine plus tard elle s'étirait vers le haut, les feuilles vertes, brillantes, odorantes, ont commencé à surgir les unes après les autres, comme si quelqu'un d'invisible lui murmurait « Pousse, tu peux le faire », et au bout d'un mois, elle était si dense, un buisson si luxuriant, que je me suis surprise, je suis restée là à la regarder, touchant ses feuilles douces avec mes doigts, inhalant leur parfum frais et légèrement piquant. Et j'ai murmuré, vraiment, tu te plais tant ici, vraiment cette ombre, ce vent, cette terre pauvre dans une boîte rouillée où je ne t'ai même pas arrosé correctement te suffisent? Je l'arrosais à peine, une fois par semaine si la terre était très sèche, et souvent je la laissais telle qu'elle, parfois je versais un peu d'eau de ma tasse quand je buvais du thé et me souvenais d'elle, et elle poussait seule, silencieuse mais assurée, jour après jour, semaine après semaine, remplissant le balcon d'un parfum qui me donnait envie de respirer plus fort, un parfum qui chassait la fatigue de la journée comme une nuage emporté par le vent au-delà de l'horizon, ne laissant qu'un ciel clair. Je me souviens être sortie un matin, encore en vieux peignoir rapiécé au coude, une tasse à la main, les pieds traînant dans des pantoufles sur le sol, et elle était là dans son coin, les feuilles scintillant avec la rosée que le vent avait apportée de la rue, frémissant légèrement dans la brise matinale, et j'ai cueilli une feuille, je l'ai frottée entre mes doigts, j'ai inhalé ce parfum frais et piquant qui perçait la fraîcheur du matin, et j'ai pensé, voilà la magie. Elle pousse toute seule, sans mes mains, sans mes soucis, sans que je coure autour avec un arrosoir, et elle me réjouit chaque jour comme si quelqu'un d'invisible la nourrissait pour moi. Et j'ai aussi remarqué, là où la menthe pousse, l'air devient plus pur, la poussière, qui flottait autrefois dans l'air sur le balcon, semblait se poser moins, les moucherons, qui bourdonnaient en été au-dessus de ma tête, entraient rarement ici, restaient à tournoyer plus loin, et mon humeur s'améliorait rien qu'en sortant là, en me tenant debout, en respirant cet esprit vert qu'elle offrait, ce parfum qui était comme un bonjour du village où je courais pieds nus enfant. Une voisine est venue un jour, a reniflé mon balcon où ce parfum flottait comme un invité invisible qui marche parmi les feuilles, et a dit « Quoi, tu l'arroses tous les jours, tu la fertilises, tu lui donnes un secret pour qu'elle sente ainsi et que tout soit si vert autour ?» Et j'ai ri, je lui ai servi du thé à la menthe, j'ai posé la tasse sur la table en secouant une vieille nappe aux fleurs fanées qui était là depuis l'été dernier, et j'ai dit « Non, c'est de la menthe, elle pousse toute seule, elle aime l'ombre, elle n'a pas peur du vent, elle n'a pas besoin de beaucoup, plante une branche sur ton balcon, dans un vieux pot ou une caisse, donne-lui une goutte d'eau une fois par semaine quand tu y penses, et elle donnera vie à ton coin, toute seule, sans ton agitation, sans tes efforts, essaie, tu verras comme c'est simple et tu ne le regretteras pas. Maintenant, je ne l'arrose que de temps en temps, quand c'est vraiment sec, quand la terre dans la boîte se fendille sous la chaleur ou le vent, et elle fleurit de sa propre vie, s'étend, produit de nouvelles pousses qui s'élèvent, comme si elle murmurait « Je suis là pour sentir pour toi, pour que tu souris en me regardant, pour que tu te reposes et ne cours pas partout. » La deuxième plante qui m'a surpris par sa magie sans effort, c'est la mélisse.
avec ses feuilles douces qui tremblent à la moindre brise, comme si elles vous saluaient, et un parfum qui emporte toutes les inquiétudes comme une rivière emporte les feuilles sèches en automne, ne laissant qu'une eau claire qui murmure tranquillement et sereinement. Combien de fois ai-je vu des fleurs exiger du soleil, de l'eau, de l'engrais, comment elles se plaignaient si on ne leur donnait pas tout ce que disent les livres, comment elles se fanaient si on oubliait de les arroser ne serait-ce qu'une fois, et je pensais, vraiment, sans une lumière éclatante qui entre par la fenêtre du matin au soir, sans soin constant, sans un arrosoir à la main tous les jours, rien ne poussera, vraiment dans l'ombre, où le soleil n'apparaît qu'une heure, tout sera perdu, vraiment sans mes mains tout mourra? Mais alors la mélisse m'a montré qu'elle pouvait vivre et fleurir là où d'autres auraient abandonné, que sa magie réside dans sa simplicité, dans sa force silencieuse qui attend que tu la remarques. Un jour, j'ai trouvé ces graines dans un vieux sachet, elles étaient dans l'armoire, couvertes de poussière, presque d'un autre siècle, j'avais oublié quand je les avais achetées et pourquoi, peut-être il y a 10 ans, quand je rêvais encore d'un grand jardin, mais la vie a pris un autre tournant, et elles sont restées à accumuler la poussière parmi de vieilles boîtes jusqu'à ce que je tombe dessus par hasard en cherchant du fil pour repriser une chaussette. Quelque chose a bougé en moi, une étincelle, et j'ai décidé, et si elles étaient encore vivantes, et si quelque chose en sortait? J'ai pris une vieille caisse en bois, celle qui avait autrefois contenu des pommes de terre, noircies par le temps, avec des fentes où les planches s'étaient un peu écartées, je l'ai remplie de terre ramassée dans la rue, celle qui était sous les buissons près de l'entrée, sèche, mêlée de sable et de petites pierres qui crissaient sous les pieds, j'ai jeté ces graines là-dedans, sans les compter, sans les disposer soigneusement comme le disent les livres, juste une poignée, au hasard, comme si je dispersais des miettes pour les pigeons, j'ai mis la caisse sur le balcon dans un coin ombragé, où le soleil, s'il venait, ne restait qu'une demi-heure à midi quand l'ombre de l'immeuble d'en face reculait un peu, et je les ai oubliées, je pensais qu'elles ne germeraient pas sans lumière, sans soin, sans ce que je croyais alors important, qu'elles se perdraient comme beaucoup de mes tentatives précédentes de faire pousser quelque chose sur ce balcon où le vent soufflait et la poussière s'accumulait sur les balustrades. Mais 2 semaines plus tard, je regarde, des pousses vertes, tendres, fines, avaient percé la terre, comme si elles avaient décidé de vivre toutes seules, comme si elles s'étaient frayé un chemin vers la lumière qui était à peine là, comme si elles disaient « Nous voulons pousser », et au bout d'un mois, il y avait un buisson, des feuilles douces, légèrement rugueuses au toucher, odorantes, si vivantes que je n'y croyais pas, je me suis approchée, je me suis accroupie, je les ai touchées. Avec mes doigts, j'ai inhalé ce parfum léger, citronné, qui perçait l'air poussiéreux du balcon, et j'ai dit, vraiment, tu as pris vie ici, vraiment cette ombre, cette terre avec du sable, cette caisse que je n'ai même pas arrosée correctement te suffisent. Je l'arrosais peu, une fois par semaine quand je m'en souvenais, ou même moins. Parfois je versais juste les restes de thé de ma tasse quand je finissais de boire et voyais que la terre se fendillait de sécheresse, et elle poussait seule, remplissant la caisse en silence, s'étendant comme si elle voulait dire « Je n'ai pas besoin de beaucoup, je me débrouille seule, je sais comment vivre ». Je me souviens être sortie une nuit, après une longue journée où tout mon corps me faisait mal de fatigue, les pieds bourdonnaient et la tête était lourde de pensées, et elle tremblait dans la brise, les feuilles scintillaient sous la lumière de la lampe de rue qui se glissait par les interstices des balustrades, et j'ai cueilli une branche, j'ai fait du thé, je me suis assise sur une vieille chaise qui grinçait sous moi, j'ai inhalé ce parfum qui a emporté toutes les inquiétudes comme le vent emporte les nuages, et j'ai pensé, voilà une datcha, elle pousse toute seule, elle m'offre son cadeau, elle me réchauffe l'âme, et je ne fais que regarder, boire du thé et me réjouir, comme si quelqu'un d'invisible la nourrissait pour moi. Et j'ai aussi remarqué, la mélisse éloigne les moucherons, ils volent moins là où elle est, bourdonnent moins au-dessus de ma tête quand je m'assois sur le balcon avec une tasse à la main, me dérange moins quand je veux juste m'asseoir en silence, et l'air est devenu plus doux, plus pur, comme si elle absorbait tout le superflu, toute la poussière, tout le poids de la journée, ne laissant que la paix, que la légèreté qui montait de ses feuilles. Un voisin est venu un jour, s'est tenu sur le balcon, a respiré ce parfum qui flottait comme un esprit invisible marchant parmi les feuilles, et a dit « Quoi, tu la fertilises, tu l'arroses tous les jours, tu lui donnes un secret pour qu'elle sente ainsi et que tout soit si vert autour, pour que le balcon semble vivant après l'hiver ?» Et j'ai ri, je lui ai servi du thé à la mélisse, j'ai posé la tasse sur la table en secouant une vieille nappe aux fleurs fanées qui était là depuis l'été dernier, et j'ai dit « Non, c'est de la mélisse, elle pousse toute seule, elle aime l'ombre, elle n'a pas besoin de beaucoup d'eau, jette des graines dans une caisse, dans un coin où il y a peu de lumière, arrose une fois par semaine quand tu y penses, et elle te fera une datcha toute seule,
sans tes efforts, sans ton va-et-vient, essaie. Tu verras comme c'est simple, comment elle sait quoi faire toute seule. Maintenant, je ne l'arrose que de temps en temps, quand c'est vraiment sec, quand la terre dans la caisse se fendille sous la chaleur ou le vent, et elle fleurit de sa propre vie, produit de nouvelles branches qui s'élèvent, comme si elle murmurait « Je suis là pour t'apaiser, pour que tu te reposes en me regardant, pour que tu t'assoies et respires, pas pour que tu cours avec un arrosoir. » La troisième plante qui est devenue mon amie magique dans cette mini-datcha, c'est l'origan, cet origan qui sent comme une prairie d'été après la pluie, comme les herbes du village où je courais pieds nus enfant, où l'air était chargé des parfums des champs, et qui pousse sans agitation, sans vos soucis incessants, sans que vous ayez à veiller sur elle du matin au soir. Combien de fois ai-je vu des fleurs se faner sans lumière, comment elles exigeaient eau, soleil, chaleur, comment elles se fanaient si on les oubliait ne serait-ce qu'un jour, et je pensais, vraiment, dans l'ombre, où le vent passe et où le soleil ne fait que jeter un coup d'œil, rien ne survivra, vraiment sans soin tout sera perdu, vraiment sans mes mains rien ne marchera. Mais alors l'origan m'a montré que la magie peut être simple, qu'elle vit là où on ne l'attend pas, qu'elle sait comment pousser toute seule si on lui donne une place. Un jour, j'ai pris une bouture chez une amie. Elle poussait sous un vieil arbre dans son jardin, dans l'ombre, où la terre était sèche et la lumière presque absente, mais l'origan était vert, vivant, tenace, comme s'il se tenait par ses propres racines, comme s'il était son propre maître, ne demandant rien à personne. Je lui ai demandé cette bouture, je l'ai détachée avec soin pour ne pas abîmer ses fines racines qui se cachaient dans la terre, je l'ai ramenée chez moi, je l'ai plantée dans une vieille caisse que j'ai trouvée au grenier, en bois, noircie par le temps, avec des fentes où les planches s'étaient écartées un peu et où la terre s'échappait si on la secouait, je l'ai remplie de terre ramassée dans la rue, celle qui était sous les buissons près de l'entrée, sèche, mêlée de sable et de petites herbes qui s'accrochaient aux doigts, je l'ai mise sur le balcon, dans le coin le plus sombre, où le soleil, s'il venait, ne restait qu'une demi-heure lorsque l'ombre de l'immeuble d'en face reculait un peu, et je l'ai oubliée, je pensais qu'elle se fanerait. Sans soin, sans lumière, sans ce que je croyais alors important pour les plantes, sans cette attention que je voyais chez d'autres qui couraient de tous côtés avec des fleurs du matin au soir, arrosant, fertilisant, leur murmurant des mots doux. Mais elle ne s'est pas fanée, elle a produit des pousses. 2 semaines plus tard il y avait un petit buisson, les feuilles minuscules, légèrement rugueuses au toucher, odorantes, ont commencé à pousser, s'accrochant à la vie comme si quelqu'un d'invisible lui murmurait « Pousse, tu peux le faire », et au bout d'un mois, c'était comme un petit tapis vert, si parfumé que je me suis surprise, je suis restée là à le regarder, touchant ses feuilles avec mes doigts, inhalant leur parfum chaud et herbal, et j'ai murmuré « Vraiment, tu te plais tant ici ? Vraiment cette ombre, ce vent, cette terre avec du sable que je n'ai même pas arrosé correctement te suffisent ?» Je l'arrosais peu, 1 fois par semaine, parfois je versais juste un peu d'eau de ma tasse quand je prenais du thé sur le balcon et me souvenais d'elle, et elle poussait seule, silencieuse mais assurée, jour après jour, semaine après semaine, remplissant l'air d'un parfum qui me donnait envie de sortir là le matin, de me tenir debout, de respirer cette odeur de prairie qu'elle apportait avec elle, comme un souvenir d'été lointain, de jours où je m'asseyais sur le perron de ma grand-mère et où l'air était plein d'herbes, de foin coupé et de terre chaude. Je me souviens être sortie un matin, encore avec une vieille veste qui me pendait comme un sac, une tasse à la main, les pieds traînant dans des pantoufles sur le sol, et elle était là dans sa caisse, les feuilles scintillant avec des gouttes de rosée que le vent avait apportées de la rue, frémissant légèrement dans la brise matinale, et j'ai cueilli une branche, j'ai fait du thé, je me suis assise sur les balustrades qui grinçaient sous mon poids, j'ai inhalé ce parfum chaud et herbal qui perçait la fraîcheur du matin, et j'ai pensé, voilà une datcha, elle pousse toute seule, me réchauffe l'âme, m'appelle à elle, et je ne fais que regarder, boire du thé et me réjouir, comme si quelqu'un d'invisible la nourrissait pour moi. Et j'ai aussi remarqué, l'origan rend l'air plus léger, l'humidité, qui pesait sur le balcon après la pluie, se ressentait moins, les moucherons, qui bourdonnaient en été au-dessus de ma tête, entraient rarement ici, restaient à tournoyer plus loin, et le balcon est devenu plus accueillant, comme si elle l'enveloppait de son verre d'or, comme si elle tissait autour de lui un filet invisible de parfum et de paix. Une voisine est venue un jour, s'est tenue sur le balcon, a levé le nez, a respiré ce parfum qui flottait comme un esprit invisible marchant parmi les feuilles, et a dit « Quoi, tu l'arroses tous les jours, tu la fertilises, tu lui donnes un secret pour qu'elle sente ainsi et que tout soit si vert autour, pour que le balcon semble vivant après l'hiver ?» Et j'ai ri, je lui ai servi du thé à l'origan,
j'ai posé la tasse sur la table en secouant une vieille nappe aux fleurs fanées qui était là depuis l'été dernier, et j'ai dit, non, c'est de l'origan, il pousse tout seul, il aime l'ombre, il n'a pas besoin de beaucoup d'eau. Plante une bouture dans une caisse, dans un coin où le soleil arrive à peine, arrose une fois par semaine quand tu y penses, et il te fera une datcha tout seul, sans tes efforts, sans ton va-et-vient avec l'arrosoir. Essaie, tu verras comme c'est simple, comment il sait quoi faire tout seul. Maintenant, je ne l'arrose que de temps en temps, quand c'est vraiment sec, quand la terre dans la caisse se fendille sous la chaleur ou le vent, et il pousse, produit de nouvelles branches qui s'élèvent, comme s'il murmurait, je suis là pour sentir comme l'été, pour te réchauffer le cœur, pour que tu t'assoies et respires, pas pour que tu t'agites. La quatrième plante qui m'a révélé sa magie sans effort, c'est le thym, avec ses feuilles minuscules, denses, comme taillées dans du velours, et un parfum qui vous transporte dans les montagnes, sur ces pentes lointaines où le vent souffle librement et où la terre sent le soleil et la pierre. Combien de fois ai-je vu des fleurs exiger des soins, se faner sans soleil, sans eau, sans engrais, comment elles se plaignaient si on ne leur donnait pas tout ce que disent les livres, et je pensais, vraiment, sans lumière qui entre par la fenêtre du matin au soir, sans soin constant, sans un arrosoir à la main tous les jours, rien ne poussera, vraiment dans l'ombre, où il y a à peine de la lumière, tout sera perdu. Mais alors le thym m'a montré que la magie peut être simple, qu'il vit là où on ne l'attend pas, qu'il sait comment pousser tout seul si on lui donne une place. Un jour, je l'ai acheté dans un petit pot au marché, il y avait une vieille femme maigre, avec un foulard, les mains tremblantes de l'âge, vendant des herbes dans de petits pots, et elle a dit, « Prends, ma petite, c'est simple comme de l'herbe, il n'a pas besoin de beaucoup, il pousse tout seul. » J'ai pris ce petit pot, je l'ai ramené chez moi, je l'ai mis sur le balcon dans un coin ombragé, où la lumière était rare, où le vent soufflait mais pas trop fort, où le soleil, s'il venait, ne restait qu'une demi-heure à midi quand l'ombre de l'immeuble d'en face reculait un peu, et je l'ai oublié, je pensais qu'il se fanerait sans lumière, sans soin, sans ce que je croyais alors important pour les plantes, qu'il ne supporterait pas ce vent qui soufflait sur mon vieux balcon où les planches grinçaient et où la peinture se détachait en lambeaux. Mais il s'est étendu, les feuilles minuscules, denses, ont couvert le pot comme un tapis vert, et en 2 mois, il était si touffu, si parfumé, que je me suis surprise, je suis restée là à le regarder, passant la main dessus, sentant ce parfum chaud et piquant. Et j'ai dit, ça ne peut pas être vrai, vraiment cette ombre, ce vent, cette terre sèche dans un vieux pot que je n'ai même pas arrosé correctement te suffisent? Je l'arrosais peu, une fois par semaine, parfois je versais juste les restes de thé de ma tasse quand je finissais de boire et me souvenais de lui, et il poussait seul, silencieux mais ferme, jour après jour, semaine après semaine, remplissant le balcon d'un parfum qui me donnait envie de respirer à plein poumon, qui me rappelait des montagnes que je n'avais jamais vues mais que je ressentais dans mon cœur, comme si le vent de là-bas soufflait à travers ses feuilles. Je me souviens être sortie un matin, le ciel encore gris, le brouillard flottant dans la rue, et il était là, scintillant avec des gouttes de rosée que le vent avait apportées, frémissant légèrement dans la brise matinale, et j'ai cueilli une branche, je l'ai frottée entre mes doigts, j'ai inhalé ce parfum chaud et piquant qui perçait la fraîcheur du matin, et j'ai pensé, voilà une datcha, elle pousse toute seule, elle me réjouit, elle m'appelle, et je ne fais que regarder, respirer et me réjouir, comme si quelqu'un d'invisible la nourrissait pour moi. Et j'ai aussi remarqué, le thym repousse la poussière, l'air est devenu plus propre, on ressentait moins ce voile gris qui flottait sur le balcon après le vent de la rue, et le balcon est devenu plus vivant, comme s'il respirait avec moi. Un voisin est venu un jour, s'est tenu sur le balcon, a respiré ce parfum qui flottait comme un esprit invisible marchant parmi les feuilles, et a dit, « Quoi, tu la fertilises, tu l'arroses tous les jours, tu lui donnes un secret pour qu'elle sente ainsi et que tout soit si vert autour ?» Et j'ai ri, je lui ai servi du thé au thym, j'ai posé la tasse sur la table en secouant une vieille nappe aux fleurs fanées qui était là depuis l'été dernier, et j'ai dit, « Non, c'est du thym, il pousse tout seul, il aime l'ombre, il n'a pas besoin de beaucoup d'eau, mets un pot dans un coin où il y a peu de lumière, arrose une fois par semaine quand tu y penses, et il te fera une datcha tout seul, sans tes efforts, essaie, tu verras comme c'est simple. Maintenant, je ne l'arrose que de temps en temps, quand c'est vraiment sec, et il vit, pousse, comme s'il murmurait, je suis là pour sentir pour toi, pour que tu respires les montagnes. La 5e plante qui est devenue ma compagne magique dans cette mini datcha, c'est la sauge, avec ses feuilles grises, veloutées au toucher, et un parfum qui guérit l'âme, qui dissipe toutes les inquiétudes comme un vent chaud emporte la fumée d'un feu. Combien de fois ai-je vu des fleurs se faner sans lumière, comment elles exigeaient, oh,
soleil, chaleur, comment elles se fanaient si on les oubliait ne serait-ce qu'un jour, et je pensais, vraiment, dans l'ombre, où le vent passe et où le soleil ne fait que jeter un coup d'œil, rien ne survivra, vraiment sans soin tout sera perdu. Mais alors la sauge m'a montré que la magie peut être simple, qu'elle vit où on ne l'attend pas. Un jour, j'ai pris une bouture chez une voisine. Elle poussait dans l'ombre d'une clôture dans son jardin, où la terre était sèche et la lumière presque absente, mais la sauge était verte, vivante, tenace, comme si elle se tenait par ses propres racines. Je lui ai demandé cette bouture, je l'ai détachée avec soin pour ne pas abîmer ses fines racines, je l'ai ramenée chez moi, je l'ai plantée dans une caisse avec de la terre que j'ai trouvée au grenier, je l'ai remplie de terre de la rue, je l'ai mise sur le balcon dans un coin où il y avait peu de lumière, et je l'ai oubliée, je pensais qu'elle se dessécherait sans lumière, sans soin. Mais elle a poussé, les feuilles gris-vert, veloutées, ont couvert la caisse, et en 2 mois, c'était comme un petit buisson, si parfumé que je me suis surprise, je suis restée là à le regarder, touchant ses feuilles avec mes doigts, inhalant leur parfum chaud et légèrement amer, et j'ai murmuré, « Vraiment, tu te plais tant ici, vraiment cette ombre, ce vent, cette terre avec du sable te suffisent ?» Je l'arrosais peu, une fois par semaine quand je m'en souvenais, et elle poussait seule, silencieuse mais forte, remplissant le balcon d'un parfum qui me donnait envie de m'arrêter et de respirer. Je me souviens être sortie une nuit, après une longue journée où tout mon corps me faisait mal, et elle tremblait dans la brise, les feuilles scintillaient, et j'ai cueilli une feuille, fait du thé et pensé, voilà la magie, elle pousse seule et guérit. Et j'ai aussi remarqué, la sauge rend l'air plus doux, l'humidité pèse moins, et le balcon est devenu plus accueillant. Une voisine est venue, a respiré ce parfum, et a dit, « Quoi, tu l'arroses tous les jours pour qu'elle sente ainsi ?» Et j'ai souri, « Non, c'est de la sauge, elle pousse toute seule, elle aime l'ombre et un peu d'eau, plante une bouture chez toi, et elle donnera vie à ta datcha, et c'est. Maintenant, je ne l'arrose que rarement, et elle fleurit, comme si elle murmurait, « Je suis là pour guérir ta journée. » Mais sachez, mes chers, que cette mini datcha n'est pas juste des plantes qui poussent sans soin, c'est une magie qui vit avec vous si vous lui donnez une place. Je dis toujours, regardez autour de vous, trouvez un coin, un balcon, un rebord, un bout de terre près du porche, et si vous donnez une chance à ces amis verts, ils fleuriront seuls, sans votre agitation. Et n'ayez pas peur, ils ne demandent pas grand-chose, juste une goutte d'eau et de la foi, et alors votre datcha deviendra un oasis sans effort. J'ai repensé à une voisine qui arrosait ses fleurs tous les jours et se plaignait ensuite que rien ne poussait, alors qu'avec cette magie, mon balcon fleurit, la menthe sent, la mélisse offre, l'origan réchauffe, le thym réjouit, la sauge guérit, et je ne fais qu'admirer et verser un peu d'eau de temps en temps. Et je vous dis, cette magie sans effort n'est pas un hasard, c'est leur vie, attendant que vous la remarquiez, et elle est avec vous si vous l'appelez. Récemment, mon petit-fils est venu, a vu mon balcon, et a dit, « Mamie, on dirait une datcha ici, comment fais-tu » J'ai ri, lui est servi du thé à la mélisse, et j'ai dit, « Elle pousse toute seule, mon petit, je leur ai juste donné un coin. » Il est parti, et une semaine plus tard, il a appelé, « J'ai planté de la menthe, et elle pousse. » Et j'ai pensé, voilà, ça s'est transmis, cette magie fleurit maintenant dans son coin aussi. Alors, si vous avez un balcon, un rebord ou un petit jardin, essayez, suivez mes conseils. Plantez de la menthe à l'ombre, jetez des graines de mélisse dans une caisse, mettez de l'origan dans un vieux pot, placez du thym dans un coin, donnez une place à la sauge, et vous verrez comment votre mini datcha fleurira seul, comment tout prendra vie sans tracas. N'oubliez pas, avec de la foi, avec un cœur léger, et alors cette magie sera vôtre. Moi, je reste ici, je regarde mon balcon, je touche les feuilles et me demande, combien d'autres choses me révéleront belles. Peut-être savez-vous quelque chose que je n'ai pas entendu ? Racontez-moi, je suis si curieuse que je n'en peux plus, les années passent, mais je veux encore essayer de nouvelles choses, pour que ma mini datcha fleurisse seule. Eh bien, voilà pour l'instant, mes chers, allez, prenez des pots, créez votre magie, et que votre datcha fleurisse comme la mienne.